Bangkundri misawni kopolmawo srangshal horni simina hasteganangui faika watei sangrongshalo sapungno thakplaya watei tongmani bagai jungjalao kalainani nangkha school college tei office o thangnai logodok. Murum sawai kesangmani jorase barat ha kotorni dalbidal haste ganangri nokbar watei faimani bai lasi jagai khanani nangkha masing jorani kesangma srangshal horni simina haste bonok jakha Bangkundri misangni kobolma srangshal horni simina haste ganangri faika kungra watei abo haikeno sangrongshalo sapungno faika thakplaya watei dipor khegrok watei bangrok ungmani bai jungjalao klainani nangkha school college tei office o thangnai lukurok Bangkundri misangni bagai nokbar watei phaiei Andhra Pradesh tei Tamil Nadu hasteo gobangma lukurokni nok khokbaimani phai sokhaika koktoma abo haikeno chokha kisasa gorokni langma phiaba chini Tripura hasteo nukjakliya misangni Bangkundri ni fan Phiaba o watei thakmani yagolo haste ganangai wasrepnai kesangmani abotei sanani kok goroi rajakhora agolini simi pranopni kokthum chini khorang